Yes, sir. First of all, welcome to Dimapur today. Aru apni time dia karne bishi thank you. Thank you. Thank you, and it's nice to meet you for the first time. Thank you so much, sir. Sir, my first question, moi la first question tu hoile, etia ENPO, Frontier Nagaland, demand iman chuli ase. Takhan election boycott kuribo koa, eneka kotha bishi ase. Apni ki bhabana ase etu upor te? What is your opinion? Nai, taikhan laga bhabana aro taikhan la destination tu ami kobo nware, najane. Hoile bi, taikhan laga demand tu Government of Nagaland bi considered to be a genuine demand. Etu karne taikhan laga demand tu bi cabinet recommend kuri kene Government of India laga hat te jaise. To Home Ministry te jaise. To now, it depends on how they pursue. Nohole tu taikhan la demand tu etu motlob nai, etu laga to kotha nohoi. Taikhan bi grievances, genuine grievances koi ase. Aro now, ENPO area comprised of now seven tribes, including Tikhir, and six district. So, most of the districts are placed in far-flung area. So they have a lot of grievances. So they want some autonomous to administer their people in their own land. Sir, my question, one more. Etu apni ekta former chief minister bi thakise, there, takhan ENPO leaders khan, civil society leaders, nohole bi activists, ENPO students bodies, takhan koi thake, government tu hoile ENPO ke stepmotherly treat kure in many areas. Etu kiman, etu allegation kineka lage? Government ill treatment laga tu ami etu justification dibo nware. Hoile bi development tu dusra area nisna, etu far flung area hua karne dusra nisna na pongche. Aro backward te manu khan backward thaka karne dusra khan ke catch up kuribole tu etu na pare. Etu tu hosa ase. To neglected by individual or particular tribe, etu hoile to moikhan kobo nware. Hoile bi these are the backward area where they could not catch up with the rest of the people in the state. Etu tu, that is why I say that the demand is genuine. Special attention, nohole special power ekta loi kena moikhan nije area te nije administrate kuribo lage koa tu, etu tu genuine demand, etu kobo pare. Sir, my final question. Etu takhan election najabo koa. To etu kotha para etu ongoing Naga peace talk te effect nohobo? Nai, etu election jabo najabo laga tu it is completely different chapter. Kile mane election ja tu, according to the provision of the Constitution of India. Yes, sir. Election Commission ek bar announce kurise koile tu kun najabo, etu taikhan nije loss hobo. Kun jabo, taikhan elected member pabo. Etu karne, etu election naja laga plan nohoi kena, that they should pursue their grievances in the right perspective instead of boycotting this election. That is my personal opinion. Yes, sir. Thank you so much. Thank you.